Oración al Espíritu Santo. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Espíritu Santo, concédenos la fe que arranca la máscara del mundo y nos permite ver a Dios en todas las cosas. La fe que nos hace ver todo bajo otra luz, desde otro punto de vista, que nos muestra la grandeza de Dios y nos hace descubrir nuestra pequeñez, que nos muestra a Cristo allí donde el mundo solo ve a un pobre perdedor. Haz, Espíritu Santo, que cuando me llegue el dolor o la prueba, no la mire nunca como un castigo que tú me envías, sino como una oportunidad que me brindas de poder demostrar que mi amor es serio y que soy consecuente con la fe que profeso. Que las pruebas de la vida me hagan cada vez más maduro como persona y como cristiano, que me hagan más comprensivo con los demás, que me hagan más amable, más benevolente, más humano. Quiero lograr todo lo que me propongo siempre y cuando me mantenga por un buen camino, por el camino de tu ley. Por eso sé hoy que si mis planes no han salido bien, es porque tú no quieres que me equivoque y me estás guiando a encontrar lo mejor para mi vida. Espíritu Santo, haz que mi fe sea activa, idea, la caridad, las razones de su expansión moral, de modo que sea verdadera amistad contigo, y que sea tuyo en las obras, en los sufrimientos, en la espera de la revelación final. Que sea una continua búsqueda, un testimonio continuo, una continua esperanza. Danos también una fe muy grande que nos permita penetrar muy profundamente en el conocimiento de las cosas de Dios. Y que a ese deseo tuyo que dice, si conocieras el don de Dios, que expresa tu deseo de que busquemos tus cosas y podamos responderte, ahora lo conozco, el Espíritu Santo ha realizado en mi alma la obra de transformación en Cristo. Por eso, amado Espíritu Santo, bajo tu dulce amparo pongo mi vida, a mi familia, a mi hogar y a mis necesidades. Sé que a tu lado nunca nos faltará nada. Por favor, bendícenos, protégenos y líbranos siempre de todo mal. Sé que a veces somos débiles, caemos en vicios y cometemos errores. Pero tú eres fuerte, oh Espíritu Santo, y nos los perdonas todos sin reproche. En tus manos dejo mi ser, mi alma, mi cuerpo y mi destino, para que dispongas de él y saltes mis faltas. Aleja los miedos y el temor en mi andar, para estar seguro de cada decisión que tome sin pensarlo dos veces. Bendíceme con salud, prosperidad, abundancia y bienaventuranza, y si en algún momento caigo en el profundo abismo, sujétame fuerte porque de tu mano jamás me sentiré solo. Amén.